when we're alright. That's when we forget just who we are. Make us come together and it's alright. That's when you remember who you are. Oleme tulnud Raassilda, kus siis on meie 2026 hooaja esimene test ja kiirelt põgusalt räägin üle, mis me vahepeal teinud oleme, et bodykitti saime bodykitti saime kokku peale, osad uued detailid on ja praegu just tegelikult käisime Jako juures, ta pani uue selle lõpupüti ka, kuna ta oli, ütleme, et ta on suht sama nagu eelmine aasta, kõik, me tegime uue kolle, aga kuidagi hullult vali oli. Nii et Jako just keevitas siia lõpupüti, et nüüd see hääl läks palju vaiksemaks ja mõnusamaks. Velgedest ka, need on siis tegelikult enda spekitud ja need on sepisveljed. Ma tegelikult tahtsin neid kuldsemaid, kuigi mul on värvidega probleeme, siis minu jaoks need on okeid, aga öeldakse, et ikkagist, et ta ei ole nii kuldne, kui ta võiks. Aga okei, see selleks, ta on ikkagist, ta on niisugune kroom, ma arvan, et ta on flash, ta on midagi teissugust. Ja kui see nüüd disaini asjad nagu valmis saab, siis ta võiks nagu päris hästi koos mängida. Kuna ma need tellisin, siis ühesõnaga kõik see on nüüd enda speki ja kõik enda auto järgi tehtud, siis mul on tegelikult üle neid esimesi, mis on 8,5 tolli laiad, 18 tolli, ET oli 18, BEM-i augu valemiga. Neid on seal niisugune 14-20 tükki on üle. Kellel huvi, siis võib kirjutada. Mihkel paneb siia meiliaadressi, võib-olla sealt on, või siis ma ei tea, kuhu iganes tegelikult vahet ei ole. Nii et meie hüppame praegu siit autosse, lähme teeme enda esimesed testid, meil on veel jäänud siis test teha autoga, meil on kleepimine ja bussi on veel natukene vaja teha, sinna me lähme homme, nii et teeme sealt kakteili. Väga hästi sõidab. Ma ei oska kuskilt otsast kurta, aga kõik see praegune setting ja asjad kuidagi mõnus, mugav on nagu sõita ka. Et vahetame ainult rehve, paneme kütsi ja nii ta on. Stop. Ainult alla ja talla või? Jaa, full nauding, üli hea. No, nüüd on juba 285 ja tegelikult on väga suur vahe, kas 265 või 285. Et ega mulle see 265 tegelikult väga ei meeldi. 285 on nii palju kindlam. Hoogu, grippi, kõik on nagu ikkagist palju rohkem. Et see vahe on päris hästi tuntav. Aga kahte ringi ma siin, ma praegu olen ainult nagu single run'e teinud. Et ta ikkagist küpsetab päris hästi, et ega see kahte ringi ma ei tee tegelikult ära. Rehvi läheb. Ja, et võib-olla
ideaalis peaks isegi, ütleme võistlusformaadis, ma arvan, ma peaks jõudu maha keerama. Et ta kulutaks nagu vähem. Ma arvan, et selle võrra oleks ka natukene kiirem, aga ei, praegu täna on testing, vaatame, et kõik siiamaani kõik töötab väga hästi, mitte ühtegi nagu proovime veel neid klikke ühele poole ja teisele poole natukene, et sükest feedbacki saada ja... Varsti juhtub. Ütle veel, et midagi pole juhtunud. Ei, ma ei öelnud, et midagi pole juhtunud. Ma ütlesin, et siiamaani on hästi. Väikseks vahepalaks. Me oleme päris jõudsalt nüüd enda driftikaga sõitnud, proovinud ja tegelikult korra teeme pausi, me vahetame vedrud ära, me testime teisi vedrusi, proovime seda setupi ja vahepeal lähme proovime Corvettiga sõita. Kuna see auto hakkab alguses vähemalt sõitma semi-pros, siis jäävad sinna Sunfullid alla ja teisene ringil siis mul on Sestinod, õiged need võistlusrefid, et proovime, paneme need ka alla ja vaatame, kuidas see auto nagu käitub. Põhieesmärk on siis see, et me proovime, kuidas see Corvette siis sõidab, kuidas ta handlib, mis see minu feedback on, mis see minu tagasiside on, et kas midagi muuta, proovida teisiti. Nii palju, kui siin on hetkel sõidetud, siis on kiidetud, et sõidab hästi, on konkreetne ja juhitav, et ühesõnaga lähme proovime, vaatame, mis meie see emotsioon ja tagasiside on. Käigud siis on niimoodi, et see G-kang seal on. Saab ise vahetada või? Jaa! Teed sealt ka pikemaks. Suraka on, seda ma tegin pikemaks. Sükene karditunne on, nagu kardis istub. Ja hästi madalal istub. Max. Parem, Peeter. Mina sooviks, et jookseks rohkem. Vahepeal peab nagu mitte kaasa aitama, aga ma tahan, et ta jookseks natukene kiiremini. Et võib-olla lahkujooksu natukene juurde proovida, et kas ta jookseks paremini. Aga muidu selles mõttes, et esimese ringi kohta see tunnetus see, et ta istub ilusti käes. Et ta on selles mõttes, ta ongi konkreetne ja ilusti juhitav. Et nagu ma Kaagile ütlesin, et ma paneks veits lahkujooksu juurde, siis natukene saaks rooli jooksu paremaks. Aga muidu selles mõttes lihtne nagu V8-ga, vajutad kõik on kohe olemas. Praegu jooksis, tegelikult ma isegi ei paneks seda lahkujooksu. Jätaks nii, nagu praegu on, on? Jaa, natukene vaja sarjumist. Tegelikult on ülisnäpi selles osas, et ma teen rehve soojaks, ma vajutan gaasi ja ma korra nagu flikin. Ta on nagu viskab, nagu insta viskab, hästi kiiresti viskab. Ja nüüd, kui ma sõitsin rohkem, siis ta tegelikult, nüüd ma saan aru, kuidas ta käitub paremini. Ja sa põhimõtteliselt natukene mängid nende gaaside ja asjadega, siis ta viskab ennast ja ta hoiab ilusti, et tegelikult ära isegi muuda midagi. Selge. Corvetti muljed igatepidi positiivne. Nagu ma ennem ütlesin ka, siis seal mul ei ole mitte ühtegi halba sõna või tagasisidet, et mida teisiti teha või mida muuta. Ainuke asi, mis mulle meeldi, on pedalbox. See ei ole selle auto, see on kõikidel üleüldine. Need piduri asjad, need ei ole üldse loomulikud nagu minu jaoks. Aga see on selline sõit ja eelistus. Muus osas, kuidas see auto käitub, see on hästi huvitav. Kui ma võrdlen enda omaga, siis kui ma teen rehve soojaks ja
nii-öelda ma annan rooliga väikse input ja vajutan gaasi, et nagu ümber keerata, siis piltlikult ütleme, BEM läheb niimoodi, et noh, mitte ta ei lähe kaarega, aga ta läheb nagu kuidagi laugemalt. Corvettiga olid niimoodi, et ma andsin väikse input ja andsin gaasi ja ta oli nagu plaks niimoodi ümber. Et seda kergust ja seda on nagu hullult hästi tunda, et ta on siuke täielik kardi vibe. Siis sa istud madalal, sul on kuidagi sa kõike seda rada ja asju näed nagu teise pilguga. Et ühesõnaga väga tegelikult on nagu hästi hea platvorm sõita ja kõike, nii et mul pole ühtegi halba sõna. Ja nüüd, mis me tegime, poistel ongi vist juba tehtud tegelikult, kui ma käisin kaapimas, aga me vahetasime vedrud ära. Me lähme proovime jäigemaid vedrusi ja vaatame, mis tagasiside on, kas me hetkel arvame, et me peaks sama gripi juurde. Make us come together and all right. I swear you remember who you are. Ausalt ütleks, et parem. Arvad jah? Jah. Ma ei näita silmaga siin midagi aru. Ma arvan, et see silmaga ei saanudki aru, aga ütleme niimoodi, et see input, mis ma saan, ta on natukene stabiilsus. Stabiilsus on hea, jah? Jaa, stabiilsus on hea. Ja ma ei tunne kuskilt otsast mingi kiirusega midagi. Ma arvan, et me võime keerame klikke maha. Jah, seda sama, mis meil enne juurde panime. Jah. Teeme ära. Aga ma arvan, et praegu on küll pigem positiivne. Neid sitsib äkki rohkem vähe. Võtame siit Raassillast päeva kokku. Testipäev oli väga-väga edukas. Kõik, mis me siis proovisime, tegime, et me vahetasime neid vedrusi ja asju ja mängisime settingutega, et see kogu see tagasiside oli meil positiivne, nii et loeme selle kindlasti õnnestunuks tänase päeva. Mis nüüd edasi ongi see, et meil on nüüd kleepimine paari nädala pärast. Ja see on ka üksnes, ma arvan, viimane asi, mis selle autoga on teha, et eks me käime ta põgusalt üle, teeme kõik veel Tšeki Itaaliat. Nii et muus osas auto on valmis, me oleme ready, nii et ilmselt siit juba järgmine klipp ongi kleepsu. Ehk siis näitame teile seda töökäiku natukene protsessi. Ma tõin ta täna hommikul siia sisse ja nüüd sellest on möödas siukene 5-6 tundi. Ehk siis juba üks külg on almost teebitud, katus, pagassilukk ja nii see vaikselt läheb. Põgusalt räägin siia, et tegelikult siia veel tuleb, kuna väljed on mis iganes siuksed kuldsed, oranžikad või teate oli, ma tõin ühe välja tõin siia. Ja et nad leiaksid siis siukse kõige ligi lähedasema kroomkile. Ja selle kroomkile nime oli äkki mingi kopper midagi, ehk siis ühesõnaga, mis iganes inglise keeles, vask jah. Et midagi sellist, ehk siis see kroomkile jõuab ka kohe peagi siia nende juurde ja siia tuleb ka seda kroom detaili tuleb sisse. Disainidega meil oli ka natukene saagat nagu iga aasta, tegelikult iga aasta ei ole, aga ühesõnaga meil ei sobinud lihtsalt, ütleme niimoodi, et paar varianti, mis me tahtsime. Tegelikult, kus see disain üldse alguse sai, oli AI. AI tegi meile see disain, mis AI tegi, mulle väga meeldis see ja ma üritasin copy-paste'i sellest saada, aga kuna see disain oli, ütleme niimoodi, et oli hästi raske, keeruline oli seda järgi teha siis Photoshopis ja seal on mingid nüansid, et sa ei saa printida ka võib-olla päris siukest täpselt seda lõputulemust, siis ütleme niimoodi, et see jäi hetkel meile sahtlisse ja vaatame, et äkki seda õnnestub ikkagist kuidagi tulevikus realiseerida, aga tehti siis ühesõnaga sellest, võeti selline baas või mõte ja tegime siis selleks aastaks sellise disaini. Kui muidu ma ütlen, et kui sa vaatad Euroopas, ma ütleks, et on oma stiil ja kõik Euroopa autod on nagu selliste sirgete joontega ja asjadega, siis ma usun, et meie auto kindlasti eristub sellega, et ta on teistmoodi stiiliga kui see tavapärane Euroopa stiil. Selle disaini puhul oli veel paar naljakat nüanssi, mis mul endale alguses ei sobinud. Siin on tegelikult lõpuvariant, aga siin tagastange pealt jooksid, ütleme, et tegelikult ma saan aru, et oli need samad sellised, mis iganes triibud või asjad need siin on. Aga kui ma seda esimest korda nägin, mis siin alguses olid, siis need olid täpselt nagu tagaluugi peal jookseksid friikartulid.
ja see oli nii häiriv ja siis ma ütlesin, et võtame need friikartuliselt minema ja tegelikult, kuna ma saan aru, igal disaineril on oma käekiri, siis siin olid veel mõned lisad, mis lihtsalt minuga ei sobinud kokku, siin olid krokodilli nahka olid sisse toodud, ma ütlesin ka, et võtame selle Lacoste siit minema, et mõningad siuksed modifikatsioonid ja saimegi sellise lõpptulemuse siis nagu tahtsime. Ja näed, kust kroomist juttu, vaata, kurat, see on suur heavy rull, ühesõnaga fresh delivery ja nüüd läheb kroom ka siia või see vask läheb ka siia peale. Nii et ma arvan, et see lõputulemus tuleb veel eriti äge, et kuna ta on kroom kile, siis ta kindlasti särab, hakkab silma särama. No nii, nüüd on päev 2, me oleme autodisainis tagasi ja vahepeal on saanud auto, ma ütleks, et sihukene 70-80% valmis ja mis teeb selle, kuna see disain on palju nii-öelda, siis ütleme graafilisem, käsitööd on sellel lihtsalt rohkem, et kõik sellised asjad, mis siin on, tegelikult see ongi see kroomkile, siis need asjad tuleb kõik siit käsitsi välja nokkida ja neid samu detaile jookseb ka siit külje pealt. Et ta on lihtsalt ajakulukam, aga lõpptulemus on nagu palju detailsem, palju graafilisem ja palju ägedam. Ja nagu te näete juba siit jooksevad, siis ongi neid kroomdetaile, üle kogu auto on tegelikult seda, ehk siis matchida väljega kokku. Ja tegelikult on ka siia pandud katusele, kus meil on siis tiimi logo ja tiimi number nii ees kui taga, siis need on samamoodi tehtud selle sama kroomkilega. See külg on rohkem valmis, siin on veel mõned logod asjad puudu, teine pool on veel natukene poolikum, nii et täna me saame auto kätte, natukene on veel minna, aga autodisain teeb nagu ikka alati väga head tööd. Nii et, ja mis ma unustasin veel mainida, see splitter, see oli ka selline, et kuna see kroomkile ei ole kõige painduvam, siis see on samamoodi, ta lõuab lihtsalt natukene rohkem aega ja skilli, et sellist asja siia kohta nagu paigaldada. No nii, autodisainist oleme tagasi ja selline on meil siis selle aasta liveri. See aasta me ei jõudnud lihtsalt teha mingit siukest, ütleme, korralikku reveal-videot, puhtalt sellepärast, et meil on ajaliselt ikkagist võrdlemisi kaos. Praegu käib taustal kõva pakkimine. Me oleme siin viimased õhtud kõik bussi ehitanud. Eile läks samamoodi hilja õhtusse, nii et tegelikult praegu ongi pakkimine, asjade paigutamine auto peale ja põhimõtteliselt juba tuld. Nii et ajaliselt lihtsalt reveali kui sellist ei jõudnud teha. Ja pakkimisest ka võib-olla nii palju, et kuna meil nüüd auto või buss õigemini jääb siis Euroopasse, siis ideaalis me tahaks võtta kaasa 60 refi, kuigi ma kardan, et see meil ei õnnestu. Lihtsalt see 60 refi on nagu nii suur kogus, et äkki siis midagi tuleb saata, aga ma arvan, meil mahub siukene 40 kuni või 50 on võib-olla siuke optimistlik. Refi mahuvad peale, üritame võimalikult hästi paigutada, aga ma tean, et kui ta nüüd lõpuks kunagi tagasi jõuab, siis saab veel paremini neid asju lahendada. Nii et tõmbame, ma arvan, siit hooajale, off-season videole kriipsu alla ja hakkame siis hooajaga pihta, võistlustega pihta, nii et näeme teiega Itaalias. Tšau!